Naaiv ih hnoi hitv ndie se dorng nzaaux deix ndie. Mv deix ndie se dongh wuov mbuo wuov diuh yangh niouz wuov, wuov diuh yangh niouz gong wuov. Mv diuh se ninh se zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, wuov diuh ga'sie mbuoqc ndor peux, fai zoqc mbuo nyei nzuih baengx peux wuov diuh wuov, mv diuh se naaiv la'sic henv. Henv da'yietv da'nyeic wuov diuh ndie doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo ga'sie mbuoqc mun wuov. Ih hnoi naaiv yie oix zoux mv deix daaih, yie nzaaux nzengc dangh yie zorqv nzapv daaih, pui nqaai daaih, liouh zengv nongc. Haaix dauh muoz-doic qiemx zuqc nongc nor se pui nqaai daaih liouh zengv nongc orqc. Naaiv hitv naaiv yie cingx dorng nzaaux, mbuo nzaaux nzengc daaih se mbuo zoux daaih pui nqaai. Nzaaux daaih an zengv ndau nor siang naaiv. Naaiv nzaaux nzengc se pui nqaai daaih a'deix. Gorngv taux mbuo nongc nor, mbuo aengx haaix zanc mbuo qiemx zuqc nongc, mbuo buov wuom wuov hitv nor, mbuo aengx lengc mbuo aengx nzaaux qiex yietc nzunc. Mbuo zorqv yietc nipv dorn hnangv, zorqv yietc nipv dorn daaih buov wuom daaih se hopv yietc hnoi. Hopv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc buo nzunc. Se mbuo nzaaux daaih mbuo buov wuom wuov hitv nor, mbuo ca'lengc mbuo nzaaux qiex daaih mbuo buov. Mv diuh se yietc diuh hmei. Naaiv zeiv nor mbuo nongc ninh nyei normh caux ninh wuov deix biangh, caux zeiv ninh mv diuh hmei hnangv, ninh nyei guan nor se mbuo maiv nongc. Mbuo nongc zungv nongc zoqc hnangv. Mv diuh aqv. Naaiv diuh hmei se gan zengv maaih zaux dau, zaangc mbuo dorh daaih zaah maaih mingh uix, diuh wuov norm zaux dau zaah yaac. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic oc. Yie se jangx nzapv siangx duqv naaiv i siang, i siang guonv naaiv puix daaih duqv zoqc hnangv. Puix daaih duqv zoqc hnangv. Naaiv mbuo aqc zuqc puix, puix nqaai daaih, puix nqaai daaih ninh longc cingx daaih ga'fatv henv. Zorc ndau wuov mbuo nyei ga'siouc mbuoqc mun wuov oc. Ih hnoi naaiv yie oix tiux yie fungc nor zoux nzaaux ndie, nzaaux ndie fungc deix nor nzaaux, yie nor qaqv nzaaux daaih. Nzaaux daaih mbuo aengx nzapv, aengx fungc nor nzapv, nzapv daaih puix, mbuo aengx fungc nor puix. Naaiv hitv se deix zuov maaih nyutc nor se mbuo puix, mbuo puix zengv taux haaix zanc ninh nqaai nor se mbuo siou daaih mbuo nongc. Yietc nzunc mbuo, mv deix naaiv yietc nzunc mbuo nongc duqv hnoi deix ga'naaiv nqaai hnangv. Yietc nzunc mbuo nongc yietc nipv dorn daaih mbuo, mbuo zoux daaih buov wuom daaih hopv yietc hnoi, yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc fei nzunc. Haaix zanc mbuo haiz ndau mbuo nyei ga'siouc mbuoqc mun nor se mbuo hopv. Mbuo haiz ga'sie mun nor mbuo cingx daaih hopv. Aa fai se mbuo maiv gaengh nyanc hnaangx, mbuo nyanc liuz hnaangx mbuo hopv zunv duqv. Puix zengv ndau, puix zengv ndau bun ninh lorqc wuom nziouc haaix zanc ninh nqaai. Lungh muonz zanc mbuo aengx siou nzuonx mingh. Weic zuqc dangh lungh muonz zanc ninh duqv mbiungc hlaax ninh nduan daaih ninh mv haih nqaai. Se mbuo lungh muonz zanc mbuo aengx siou nzuonx mingh taux haaix zanc lungh hlorngx, buatc lungh cuotv nyutc nor se mbuo aengx dorh daaih. Hnangv deix mbuo puix, gunv puix taux haaix zanc ninh nqaai nor se mbuo zorqv daaih liouh zengv. Mbuo longc zoux ndie. Naaiv se zorc ga'sie mbuoqc mun ndie oc mbuo mienh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz-doic buatc norm video yie zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nyei. Zoux daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac hiuv duqv zoux mv diuh ndie daaih fungc nor zoux, daaih fungc nor nongc nor se mbuo mienh muoz-doic ndau yietc kaaix liemh nzoih tengx yie like yietc norm. Aengx caux zengv mbuo, yie oix mbuo mienh muoz-doic tengx yie share norm video bun yietc kaaix mbuo mienh muoz-doic yiem meix norm deic-bung mbuo zungv duqv buatc oc, duqv buatc norm video. Yie zoux naaiv zoux ndie fungc nor hnangv naaiv hnangv wuov daaih mbuo mienh muoz-doic gorngv taux mbuo, mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo lorz daaih mbuo ganh ganh zoux. Hnangv yie nor hnoi deix zoux nqaai daaih mbuo liouh zengv mbuo nongc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Dongh mv deix ndie naaiv se zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun nyei baengc nor se henv da'yietv oc. Naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv daaih mbuo nyei dorngx mbuo maaih nor mbuo lorz daaih nongc. Gorngv taux maiv maaih nor mbuo ndau ceix laengc mbuo mingh lorz baeqc dorngx zungv maaih mienh maaih oc. Hnangv yie mbuo naaiv yie mbuo zungv maaih nyei. Se haaix dauh mienh muoz-doic zuqc ga'sie mbuoqc mun, nor wuov nzuih baengx mun nzuih baengx peux nor se mbuo mingh lorz mv diuh ndie daaih. Mbuo mv diuh ndie nor wuov mbuo, mv diuh ndie mbuo heuc zoux ndau wuov yangh niouz nor wuov oc, yangh niouz gong. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv nongx. Weic zuqc ndie nor se yietc diuh naaiv mv hnangv yietc diuh oc. Mbuo liemh nzoih mbuo zuqc zieqv nongx deix ndie. Laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz-doic mangc norm video.